Peb tuaj txog ntawm dej tsaws tsag nyob rau Luam Phab Npas na. No peb mus ncig pem dej tsaws tsag Luam Phab Npas. Tsheb coob tshaj plaws ob hnub no rau qhov mas tab tom yuav tas xyoo laus xyoo tshiab yuav los txog kiag. Hnub no yog vas thib 31 na, ib chim tag hmo ces yog uas peb Nplog hais tias hmo qhaub daus ntag na. Ces peb nyuam qhuav nqis tsheb no, peb ho yuav mus rau saum. Tam sim no lawv muab qhov chaw mus pem dej tsaws tsag pem no, cov qhov chaw parking tsheb nres rau puag nram qab nram no na, ces koj ho mam yuav pib nram no ces lawv mam muab lawv ib co tsheb xa koj dawb mus rau pem lub qhov rooj nkag rau hauv, ces ho mam li nkag ntawd mus rau pem dej tsaws tsag li qub thaum ub. Ho thaum ub mas tsheb mus ti nkaus ntawm lub qhov rooj ces cia nqis ntawd yuav pib ntawd ces nkag rau hauv. No lawv muab pauv tshiab tas lawm. Qhov pauv tau ob xyoos no xwb na tej no. Cov tsheb no mas ib co lawv kuj mus mus lawm, ho cov tuaj los tseem tuaj tas zog tsis txawj tas cov tsheb li. Tib co tsheb uas thauj neeg no nkaus xwb, tsheb npaum li xav, cov tsheb thauj neeg txawv teb chaws li Amelikas thiab Kaus Lim los Suav, coob ntau haiv neeg Thaib teb tib si, thauj neeg Thaib tib si thiab. Peb pais pem no yog qhov chaw yuav pib na, coj nej peb pais saib seb lawv mus pib li cas. Txog ntawm qhov chaw uas yuav pib tom no, pib ces ua lais yuav xwb na, ua lais tos xwb. Peb mus pem tsaws tsag yog qhov no, daim no yog daim phiaj zeb uas lawv muab teb ua duab xwb. Teb ua duab yog lub tsaws tsag no, lawv lub Kuang Si Waterfall Luam Phab Npas na. Pais yuav ua ke, lais no tos yuav pib na, rau qhov mas neeg coob dhau lawm. Tso niam tij mam mus yuav mas ces neb tawm los tom no mas. Los yog cov ib tug mus yuav yog li. Lawv daim paib no ces neeg Nplog yog 15 phav na, neeg txawv teb chaws yog 25 phav. Yog uas mus pem qhov dej tsaws tsag, dej poob tsag. Cov no ces Thaib, haiv neeg Thaib nkaus xwb na, Thaib teb Thailand xwb. Lawv muag tej qho kib los tsis tsawg kib, dib thiab txiv lws zoov, txiv laus vaj xeeb, qos mab soo, ntau yam kawg nkaus. Ces cov lab noj mov nram no lawv muab tshem tas. Thaum ub mas, thaum lawv nyuam qhuav ua tau mas lawv twb ua ib co tsev noj mov sab nram no tab sis lawv muab tshem tas na, lawv ua tau ib lub tab laj nyob sab pem qhov yuav luag nkag rau pem, lawv muab nyaib mus nyob pem tas cov chaw noj mov. Nram ntug nram no ces thaum ub lawv ua chaw noj mov nyob rau nram no, tab sis lawv muab nyaib mus rau sab pem tas na. Tib co tsheb uas thauj qhua xwb. Ntau kawg nkaus nyob rau Luam Phab Npas no xwb na. No txiv puv luj thiab strawberry. Tshiab xwb na, lawv tab tom tev txiv tsawb ci, tev txiv tsawb ci thiab qos liab. Qos liab tsw puv luj lawg xwb, tsw qab tiag tiag. Ci uas, no yog uas pob kws. Yog nkauj ntxim qab tshaj plaws. Puv luj thiab maj kham thiab nkhaus taw. txhais na. Ces puas lub me me aiv lawv muab kua ua no qab tshaj plaws, cov no qab zib heev os. Qab thiab tsw ha heev thiab na. Ci pob kws los ci tsis tsawb. Lub hoob nab nyob tom no. Hoob nab yog nyob tom no, hoob nab ua tau hoob nab loj thiab xab aj kawg, tsis zoo li thaum ub na. Ib pliag peb mam sib ntsib rau pem qhov chaw nkag pem na. Peb pais ua ke pais saib seb nim no lawv ua phav thab nas li cas li, puas zoo li thaum ub tuaj tuaj lawm. Caij cov tsheb no na, cov cua cua luam no na, rau qhov mas lawv tsis pub peb caij peb cov tsheb tuaj ti pem no ces lawv kom tuaj txog nrad tuaj yuav pib nrad ces mas lawv ho mam npaum li kas lawv cov tsheb no xa dawb tuaj rau pem lub qhov rooj pais rau hauv dej tseem tsag xwb. Nyob rau dej tseem tsag Luam Phab Npas na. Tuaj puag nram no tuaj. Thaum ub mas peb tuaj peb caij tsheb ti nkaus pem no na. Tau ob xyoos no ces lawv kuj tsis pub ua li ntawd lawm ces lawv yeej ua tau ib qho chaw rau qhov tseem tsheb puag nram taw roob na ces ho mam li caij lawv mam npaum li kas lawv cov tsheb no thauj peb tuaj. Txog pem pem mas tso nej saib na hais tias pem lawv muab ua tshiab es txawv txav los yog zoo li cas lawm. Qhov chaw no yog qhov chaw lawv muab ua tshiab, yog cov tab laj uas muag khoom thiab cov tsheb uas xa neeg tuaj ces tuaj nres ntawm no. Ces lawv muab muag khaub ncaws los muag khoom, ua tau ib co tsev tab laj tshiab nyob rau pem no tas. Thaum ub mas ntawm qhov no lawv ua chaw nres tsheb rau peb parking tsheb rau hauv no thiab, peb chaw nres tsheb thiab tab sis lawv kuj ti ti ces lawv kuj muab nyaib mus rau sab nrad ces lawv kuj muab qhov no ua tab laj muag khoom noj khoom haus li tam sim no nej pom hauv no. Tshuav cov hoob pem no yeej tseem tsis tau muaj neeg nyob li thiab na. Rau qhov mas tsis tau pom lawv qhib ces tej zaum lawv tseem sau tias hoob vaj hoob vaj tej zaum tsis tau muaj neeg xauj nyob cov hoob no. Lub qab ntoo no txias kawg, txias kawg tab sis xiam qhov tsis muaj cov neeg cheb tej no es muaj ntsis sw li no xwb. Tam no peb pais kuv coj nej mus nkag rau hauv pas dej pem uas no na, coj nej mus saib pas dej seb ho zoo li cas. Ob hnub no ne dej me lawm los yog dej tseem loj loj li ob hnub ib na. Ob hnub ib kuv tuaj mas dej tseem ntsuab xiab loj loj tab sis kuv nco mas zoo li lub sij hawm no mus rau lub ob hlis peb hlis tom ntej no mas dej yuav tu tiag tiag li thiab os. Tus dej tseem tsag no. Ntawm no yog ncauj ke tuaj thaum ub tuaj na. Thaum ub mas peb tuaj ces tuaj nres nram lub pob tw tsheb nrad, ces peb mam ho ntuj taw nrad tuaj, tab sis nim no lawv ho muab peb lem los mus nres sab pem no. Muab pem no ua tau zoo zoo li no, pua xi mas tsis ncho pa li na, zoo zoo kawg. Ces peb ho, cov tab laj sab no tseem nyob li qub na. Peb ho los mus li no peb mam li los mus ceeb ntawv ceeb pib pem lub qhov rooj nkag. Lub qhov rooj nkag tseem yog lub zoo li qub, tseem yog lub qub kiag thiab xwb. Tsuas yog lawv muab chaw ceeb pib ua mus rau sab xis tom no lawm. Ces neeg coob kawg nkaus li, tib co neeg Nplog los tuaj coob, neeg Thaib los tuaj, Kaus Lim tuaj, Suav tuaj, neeg tas dawb los muaj, Hmoob Mes Kas los coob li thiab na. Tso li no ib pliag peb ho mam mus saib sab hauv tos lawv los tso. Ntawm no yog nkag kiag rau hauv lub vaj loog uas dej tsaws tsag, tab sis mas nram no tseem yog nram ncauj ke xwb na. Tseem pais no pem dej tsaws tsag tseem nyob ib qho pem toj. Hauv no lawv kuj yog tu du lug li qhov peb pom no. Zoo nkauj kawg nkaus na, cov ntoo no los ntoo loj loj, tseem yog cov hav zoov laus puag thaum ub xwb. Neeg mas tuaj coob kawg nkaus li, rau qhov mas lawv kuj tuaj ua si, ua li lawv hais, ua si txais tos xyoo tshiab na. Tab tom xyoo laus tas rau hnub no kiag lawm na. Tag kis mus ces yog xyoo tshiab 2024 lawm. Nim no lawv ua tau ib lub nyuam tsev xyoob li qhov peb pom no rau ntawm qhov uas lawv tso tso ob peb tug nyuam dais na. Lawv kuj ua tau lub tsev xyoob li no. No yog lub vaj loog dais. Nws tab tom yuav nce rau saum nws lub chaw pw ntag. Loj kawg nkaus, sawv kiag twb yuav txij yus thiab na. Txaus ntshai tas tas. Pais laij hav zoov pom tej tus li no mas ntshe ces tuag tas. 像那个《西游记》里边那个黑熊。黑熊精，黑熊怪偷和尚那个叫偷那个唐僧袈裟。 Ob tug nyob tom lub nkuaj sab tom no, nyob saum no na. Nyob saum ib tug pw ho ib tug sawv sab saud. Txog qhov no lawv ua cov nyuam dais li peb pom no, ua puab muab xi mas puab ua ib tug ib tug li tus no. Cov no ces nyuam yaus tuaj ces nyuam yaus mus khawm thaij duab ua si xwb na, lawv ua li no. Lawv pua, lawv muab xi mas pua li no na. Thaum ub mas lawv pua ntoo tab sis nim no lawv muab xi mas pua zoo li qhov peb pom no lawm. Nram no ces mus sawv nram no saib cov uas dab tsi, cov uas dais no. Saum no los mus sawv saib dais ib yam nkaus thiab xwb. Txoj pais ncaj no rau tod ces yog txoj mus saib cov dej tsaws tsag uas ntsuab xiab es lawv thaij thaij uas sawv daws puas pom zoo nkauj ntag na. Txog kiag ntawm ntug dej no lawm. Ntawm no yog nram qab deg uas peb txoj kev tuaj tshwm plaws na. Lawv kuj sau ntawm lub nyuam pas dej no mas qhov tob yog ib mev dim caum xwb. Qhov no yog lub uas kawg nkaus nram no xwb. Tseem tshuav ntau ntau lub nce toj no rau pem qhov dej los pem los. Lub no yog lub kawg nkaus nram qab no. Ces tus dej kuj dhau no rau nrad ces lawv kuj tsis ua chaw da dej ua si lawm. No dej yeej ntsuab xiab xiav lus li peb sawv daws pom no na. Ib lub tsav tsag loj loj nyob rau pem no, peb ho mam taug kev mus no rau pem. Neeg yeej tuaj ncig saib coob kawg nkaus na hnub no. Yog ib hnub uas kuv pom tau hais tias coob tshaj txhua txhua hnub. Cov neeg tseem tuaj tas zog li peb pom no na, coob tiag tiag. Haiv neeg no haiv neeg Thaib, Thaib thiab Kaus Lim thiab neeg tawm dawb los tuaj coob tiag tiag thiab. Cov noj mov ntawm no yog Thaib. Dej tsav tsag zoo nkauj kawg nkaus, lawv tu du lug li qhov peb pom no thiab neeg yeej mus mus los los tej no du lug no xwb. Lub no lub pas thib ob nram lub thib ib nrad los na, lub no lub pas thib ob. Zoo nkauj kawg nkaus li. Dej mas ntsuab xiab li peb pom no. Tiag tiag mas dej yeej ntshiab si xwb os, tab sis kuj tsis paub hais tias yog ua cas thaum nws los ntws tav nqua pas no nws ho ntsuab xiab no. Cov tseem pib nce tuaj mus los coob npaum, ho cov mus twb nce mus txog pem nqis los los coob npaum. Muaj ib txoj kev nyob sab tod thiab os, mas cov nqis txoj sab tod los coob npaum. Dej zoo nkauj kawg nkaus ces thiab lub no yeej yog ib lub uas nrov nrov nyob hauv Luam Phab Npas no na. Qhov chaw lub no yog lub nruab nrab uas neeg pw, neeg tuaj saib da dej coob tshaj plaws na lub no. Lub no yog lub nruab nrab neeg tuaj da heev tshaj plaws ces yog lub nruab nrab no na. Lub no neeg da thib ib cia lub no tob tob thiab. Lub no ho dej koj ntsia zoo li nws ntshiab ntshiab thiab nws tsis muaj nplooj qhua poob rau hauv no ces nws zoo li nws xab ab ces neeg da lub no heev tshaj. Ob hnub no dej kuj tseem ntws los sab no tau thiab na. Hnub 3 hlis ntuj nce mus no ces dej kuj tsis los rau sab no lawm. Sab no kuj yog hais tias dej ntws tsim txog lawm ces dej kuj poob lub tsag sab tim no lawm xwb ces dej me me av hauv. Tab sis no kuj yog dej tseem loj thiab tseem ntws tau qhov txhia qhov chaw. Neeg tuaj ua si da dej, tuaj yuav khoom tuaj noj tom uas tej chaw ncig ua si no coob kawg nkaus. Tam no yog 1 moos 35 kiag na, 1 moos 40 kiag los yog 1 moos 38, 36 ntawd. Tshaj plaws, haiv neeg qhov txhia qhov chaw tuaj. tiag. Lub no yog lub yuav txog rau pem lub tsav tsag loj loj lawm na. Qhov no kuj tsis yog lawv koj na, nws yeej ua nws ib theem ib theem li qhov peb pom no, cov no yeej yog cov pob pob zeb nws yeej ua li no. Ntws tau zoo nkauj li qhov peb pom no ntag na. Zoo li no ces tau tuaj txog Luam Phab Npas ces tuaj saib thiab na. No yog qhov chaw nyob rau Luam Phab Npas thiab tsav tsag Luam Phab Npas. Coj peb saib sab tsav tsag pem no seb nws poob tsag li cas os. Sab no los zoo nkauj tas zog, nyob ntawm qhov no kiag ces cua tuaj cov nag, cov uas cov dej poob tsag no na es nws ua nag tshauv tshia, cua tuaj xyaw yam rau yus xwb. Nws zoo no tsis tas li los tseem muaj ntses thiab os. Ntses coob kawg nkaus na, vim tias lawv txiv tsis pub txhom ntses na yom. Ces cov dej ib nyuag tob zog li txoj qhov no ces ho hauv tus ntses li ntses xwb. Txoj kev mus no rau sab saud ces lub dej tsav tsag loj nyob rau sab pem toj pem no. Nim no kuj yog ib qho chaw lawv noj zaub noj mov, leej twg ho tsis tau noj tshais ces tuaj mam tuaj noj tshais los tau. Tus twg ho ua si ib hnub ho yuav noj su los xaj order lawv ua tau tub si. Saum no yog saum theem dej loj loj uas kawg nkaus lawm, nyob sab pem toj pem no. Thaum no yog theem zoo nkauj tshaj plaws thiab dav tshaj plaws, qhov chaw ncig chaw zaum yuav khoom tuaj noj tuaj haus ua si saum no yog qhov chaw dav tshaj plaws nyob sab saum no. Es cov neeg los kuj nyiam thaij duab yog qhov kawg nkaus saum no. Qhov no yog ib qho uas nws show tau hais tias haib tshaj plaws na lub tsav tsag loj pem no. Coj peb pais ncig saib, tsom rau sawv daws saib hais tias nws tsav tsag los siab thiab zoo nkauj li cas. Tus dej yog tus pem no na. Tus dej yog tus tsav tsag yog tus ntawm no ntag. Tam sim no yog poob puag saum qhov saud los. Koj nce mus txog sab saud tus dej kuj tsis loj loj pes tsawg thiab tab sis thaum nws poob los li no yog ib qho ua rau sawv daws ntsia zoo nkauj thiab nws muaj xim xam haib tshaj plaws na. Tus choj tim ko neeg coob dhau puas haj no los nyob haj os? Nyob tom ntej tom no thiaj li thaij pom, tab sis ua kuv hais neeg coob kawg nkaus li os. Neeg sawv thaij duab ntawm tus choj no coob kawg nkaus na. Cas tus choj no co co thiab. Qhov no na, qhov teb chaws tag uas nrov nrov nyob rau Luam Phab Npas lawm, cov pheej tsav cav na. Cov nej pom txho paug txho paug no yog cov huab yig nws poob, nws tawg tsag nws poob saud los tim lub tsag no no ces nws ua cov huab yig ya na. Ntu no dej ib nyuag me zog es tsis los rau cov sab tim cov ntug tim no lawm, yog tseem los loj kom nws ua ib lub tsag ib lub tsag kiag kom zoo zoo nkauj li tim cov sab tim no no mas haj yam zoo nkauj na. Poob saum no ces los teev rau lub pas no, lub pas no kuj yog nruab siab thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Ces cov neeg thaij duab rau saum, cov neeg thaij duab rau saum tus thoj no los coob tshaj plaws thiab. Tab sis mas tus thoj no neeg coob lwm lawm zoo co co cas, cas tsis haj thiab. Ces ho ntws li no rau puag nrad ces mus rau puag nram ub li lawm na. Cov li no rau nej tau saib. Leej twg ho tuaj txog rau Luam Phab Npas no los ho ncig tuaj saib thiab, thiaj li hais tias tuaj txog rau Luam Phab Npas no na, ib tsoom phooj ywg na. Ok, tso li no peb twb yuav rov qab lawm thiab. Tuaj nyob ntev ntev lawm thiab ces peb rov qab. Rov qab mus lawm lwm lub sij hawm thiab lwm lub caij nyoog yog muaj sij hawm no tau thauj cov kwv tij tuaj ncig ua si no mam rov qab tso rau nej saib dua na. Nram no yog qhov chaw lawv ua cov nyuam, cov nyuam tod yog cov nyuam dab tsi ne? Cov mos lwj, cov no lawv tab mos lwj. Thaum ub mas lawv ua ntawm no xwb tab sis tom qab no lawv kuj ua ib co rau sab tod ntxiv thiab ua rau cov nyuam yaus tau saib na. Nyuam yaus mas nyiam tshaj plaws li os, cov me nyuam me aiv. Cov no mos lwj, lawv muab xi mas ua na, lawv muab xi mas puab ua li no ces tha xim rau ib tug yog tus no, ces lawv kuj ua li tus thib ob tus no thiab. Lawv kuj ua tus thib ob tus no ua ob tug ntawm ob lub qhov rooj. Ces lawv kuj ua ib co, puab tau ib co nyob sab tim no, cov no lawv ua tom qab, lawv puab tom qab no ces nyuam yaus nyiam saib thiab nyiam thaij duab kawg nkaus. Nyob rau hauv lub vaj loog dej tsaws tsag ces cov chaw ua si thiab chaw ncig ces tas li qhov kuv tau tsom rau peb sawv daws tau saib hauv no lawm. Tshuav ib tshooj uas nce roob ntawd kawg nkaus saud tab sis mas sab sab ces nce tsis tau tsis xav mus saud na. Tseem tshuav ib qhov chaw uas nyob saum kawg nkaus saud tab sis laj laj mus sab sab ces tsis mus. No yog me nyuam mos lwj thiab maum mos lwj. Lawv kuj sau ສະບາຍດີ ຫຼວງພະບາງ. Li ntawd na peb rov qab lawm ces tsom li no rau nej saib lwm lub sij hawm es ho tau tuaj txog no los ho mam rov qab tsom rau nej saib dua. Hnub no yog vas thib 31 na, lub 12 hli ntuj 2023 yuav tag nrho rau ib chim ib tag hmo lawm. Yuav dhau mus ua rau 2024 lub 1 hli ntuj. Yog xyoo tshiab tom ntej no na. Kuv tsom li no rau peb saib, es cov ho saib lawm los ho ua nej sawv daws tsaug nej ho los saib. Tsom li no ho pab tiv tam mus thiab. Kuv yog ib tug neeg uas ncig qab teb qaum teb ntoj ncig ua si, tsav tsheb thauj neeg ncig ua si es yog muaj leej twg ho xav pom no los ho tiv tas mus thiaj li pom txoj hauv kev coj nej mus ncig ua si na. Saib tej kev kuv mus los seb kev ho zoo li cas li cas, nej thiaj li paub, nej thiaj li ho pom hais tias txoj kev mus rau sab no xyoo no zoo li cas, xyoo txoj kev mus rau qhov no ho zoo li cas no nej thiaj li paub.